Plaza San Miguel, 14 de marzo de 2010, aproximadamente el mediodía, y ese ruido que ustedes escuchan es el ruido de todos los días en el lugar. Es el fondo musical del sitio prácticamente. Las malditas alarmas. No se sabe de qué carro es, pero el hecho es que no para el ruido. 12 horas con 30 minutos, 14 de marzo de 2010. Uno o más vehículos con el ruido molesto.